Ya teman-teman, sekarang saya akan menjelaskan tugas 3 tentang sistem desain. Apa itu sistem desain? Sistem desain adalah tahapan setelah analisis sistem dari siklus perkembangan sistem yang definisikan dari kebutuhan fungsional, persiapan untuk rancangan bangunan implementasi, menggambarkan bagaimana suatu sistem dibentuk yang berupa penggambaran, perencanaan, pembuatan skitsa atau pengaturan dari beberapa elemen yang terpisah ke dalam suatu kesatuan yang utuh dan berfungsi, termasuk menyangkut mengkonfigurasi dari komponen-komponen perangkat lunak dan perangkat keras dari suatu sistem. Pengertian desain sistem menurut para ahli adalah menurut John Clark dan Gary Grudziński dalam buku Analisis dan Desain Sistem Informasi. Pendekatan struktur adalah desain sistem dapat didefinisikan sebagai penggambaran dan pembuatan skitsa atau pengaturan dari beberapa elemen yang terpisah ke dalam suatu kesatuan yang utuh dan berfungsi. Dari definisi di atas, maka dapat ditarik kesimpulan bahwa desain sistem adalah tahapan berupa penggambaran, perencanaan, dan pembuatan dengan menyatukan beberapa elemen terpisah ke dalam suatu kesatuan yang utuh untuk memperjelas bentuk sebuah sistem. Tujuan desain sistem: yang pertama, untuk memenuhi kebutuhan para pemakai sistem; yang kedua, untuk memberikan gambaran yang jelas dan rancangan bangunan yang lengkap kepada pemrograman komputer dan ahli-ahli teknik lainnya yang terlibat. Tujuan lebih cenderung pada desain sistem yang terinci, yaitu pembuatan rancangan bangunan yang jelas dan lengkap untuk nantinya digunakan untuk pembuatan program komputernya. Langkah-langkah dalam desain sistem: yang pertama, tahapan perencanaan; yang kedua, mendefinisikan masalah sistem yang berjalan dan sistem yang diusulkan; yang ketiga, menentukan tujuan sistem; yang keempat, mendefinisikan kendala sistem; yang kelima, membuat studi kelayakan atau telos; yang kelima, keputusan ditolak atau diterima. Tahapan analisis: yang pertama, membuat struktur organisasi; yang kedua, mendefinisikan kebutuhan informasi; yang ketiga, mendefinisikan kriteria kinerja sistem. Tahapan desain: yang pertama, menyiapkan rancangan; yang kedua, membuat konteks diagram; yang ketiga, membuat DVD; yang keempat, membuat IOFC; yang kelima, membuat ERD; yang keenam, merancang kamus data; yang ketujuh, membuat flowchart; yang kedelapan, merancang file atau master input process temporary; yang ke-9, merancang dialog input; yang ke-10, merancang dialog output; yang terakhir, menyiapkan konfigurasi sistem. Tahapan penerapan: menyiapkan hardware dan software; yang kedua, mengimplementasi pemrograman; yang ketiga, testing; yang keempat, cutover. Ya, sekian dari desain sistem.